Rusiyelilerniñ Donbass cinayetlerini tasdıqlağan nevbetteki delil, kazaklar Grad ve gaubitsa vastasınen Lugansk vilâyeti Belaya qasabasını yoq ete. Videonı 2014 senesi çıqarılğanlar. Bu vahşiy ücümni işğalcilerniñ özü çıqarıp, VKontakte ağındaki Kazak Milliy gvardiyasınıñ saifesinde paylaştı. Lutogionda ukrain arbiyleriniñ blok postını yoq etemiz, dep yazğanlar, amma aqiqaten qomşu qasabanı. Videoda körüngeni kibi, mesken evlerge taba ateş açıla, qara tuman köterile. Yerli sakinlerniñ öldürilmesini özüni Ulu Don ordusınıñ atamanı olaraq adlağan Kozitsın idare ete. Bir qaç künden soñ Belaya qasabasınıñ sakinleri öz yaşağan deşeti aqqında içtimaiy ağlarda yaza.